Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih melimpahkan nikmat panjang umur, nikmat afiat kepada kita seberataan, sehingga kembali di hari Ahad ini melanjutkan kegiatan majlis ilmu kita yang selalu kita berharap, bercita-cita mudah-mudahan kegiatan ini membawa kita kepada kebaikan-kebaikan akhirat. Begitu pula kebaikan-kebaikan di dunia. Amin ya rabbal alamin. Di pertemuan terakhir kita masuk bab yang ke-23, al-bab at-talis wal 'ishrun fi fadilatit taubah. Bab yang ke-23, keutamaan taubat. Hadits pertama sudah kita baca. Hadits kedua sudah juga, dan masuk pada hadits yang ketiga. Qala sallallahu alaihi wasallam, ma min syai'in ahabbu ilallahi ta'ala min syabin taibin, wa ma min syai'in abghadu ilallahi ta'ala min syaikhin muqimin ala ma'asih. A'udzubillah. Yang artinya, tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai Allah tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai Allah melebihi dari seorang pemuda yang bertaubat. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai oleh Allah melebihi dari seorang pemuda yang bertaubat. Wa ma min syai'in abghadu ilallahi ta'ala, dan tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai Allah, dan tidaklah ada sesuatu yang lebih dibenci oleh Allah. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dibenci oleh Allah
daripada seorang yang sudah tua, dan terus-menerus mengerjakan dosa-dosa. Tidaklah ada sesuatu yang paling dibenci oleh Allah melebihi atau daripada melebihi seseorang yang tua yang terus-menerus berbuat dosa-dosa. Hadits ketiga ini menggambarkan betapa dihargainya pemuda apabila mau berbuat yang lurus. Hadits ketiga ini memberi pelajaran kepada kita betapa dihargai, dalam arti betapa bernilai, betapa dikagumi oleh Allah pemuda-pemuda yang mau berjalan di jalan yang lurus. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai Allah melebihi dari pemuda yang bertaubat. Ma min syai'in ahabbu ilallahi ta'ala min syabin ta'ib. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai Allah melebihi dari pemuda yang taubat. Artinya dari sekian aneka macam umur manusia, yang paling diketujui oleh Allah Ta'ala adalah pemuda yang lurus, pemuda nang insaf, pemuda nang sadar, pemuda nang kada tahirit dengan pergaulan bebas, pemuda nang kada rusak terkontaminasi dengan pergaulan zaman, pemuda nang jauh dari kemaksiatan, pemuda nang jauh dari dosa-dosa, pemuda nang jauh dari hura-hura, pemuda nang jauh dari obat-obatan, pemuda nang jauh dari minum-minuman keras, pemuda yang justru ketuju ke masjid, pemuda nang justru ketuju duduk di majelis, pemuda nang ketuju hadir dalam majelis ilmu. Itu nang diketujui Allah. Dan bujur-bujur dihargai oleh Allah Ta'ala. Diketujui. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dicintai oleh Allah melebihi pemuda nang taubat, jar Nabi. Karena pemuda itu rentan umur anggap dari belasan tahun sampai 25. Itu bisa dikatakan pemuda masih. Rentan antara belasan tahun sampai 25 atau sebelum 30 lah. Itu syab, masih pemuda. Yang mana di umur-umur itu biasanya umumnya para pemuda-pemudi di umur tersebut labil. Artinya kada stabil. Keinginan-keinginan syahwat-syahwatnya lebih dikedepankan. Kemauan-kemauannya yang sifatnya sesaat, yang penting nafsunya terpenuhi. Kada berpikir dampak-dampak akhirat, kada berpikir kayak apa dampak setahunnya kena, 2 tahunnya kena, yang penting syahwatnya terpenuhi. Masa di mana pemikiran tuh masih instan, kada berpikir panjang. Kawanan membawai menjenit, umpat jua mabuk jenit. Kawanan melem-lempok, umpat jua lawan kalengnya dihirup. Kawanan membawai bejudi, marusak diri, umpat jua. Kawanan membawai macam-macam nang kada bagus, umpat jua. Labil. Kada kawa dikawani orang banyak dibawai nang kada bagus, terbawa-bawa. Labil, pemuda, umum kayak itu dah.
Tapi kalau ada pemuda nang insaf, sadar, aku nih kada bujur. Kelakuanku nih kada bujur. Amun aku kayak ini terus, sia-sia masa mudaku, masa keemasan. Fisik masih kuat, otak masih encer, pinggang masih lurus. Amun disia-siakan, berbuat nang kada-kada, masa keemasanku sirna. Bukannya harus dimanfaatkan gesan menampung banyak ilmu, karena otak masih encer, malah disia-siakan dengan hal berbau syahwat. Sadar sampai titik itu, ini manusia yang paling diketujui Allah. Artinya lain dari nang lain nih. Di saat pemuda-pemudi lain hura-hura beramian, inya malah betapihan. Di saat pemuda-pemudi lain-lain nongkrongnya di kafe-kafe batangah malaman, kada tahu di isya, kada tahu di subuh, inya malah iktikaf di masjid. Di saat pemuda-pemudi kada karuan di diskotik, joget-joget kada jelas, mauntal, obat, jenit, lempok, lem-lem dan sebagainya, inya malah dengan buku ratib, baca ratib. Nang ini nang diketujui Allah Ta'ala. Di luar daripada umum pemuda nang lain. Makanya ajar Nabi, ma min syai'in ahabbu ilallahi ta'ala min syabin taib. Tidaklah ada yang lebih diketujui oleh Allah Ta'ala melebihi pemuda yang bertaubat. Arti bertaubat tuh sampai pada titik sedangkan inya masih muda. Tadinya mungkin sawat nakal, setahun dua sawat terbawai pergaulan yang kada-kada. Kemudian sampai pada satu titik inya sadar, kenapa aku kayak ini? Saat inya anum sadarnya lah, bukan sudah patahan gigi, pinggang bengkok. Hanya sadar, itu harus sadar sudah memang bau tanah. Enggak ada sadar juga, itu kena selanjutnya. Ini masih anum, muda, bujang, masih sampai titik sadar, titik insaf, titik taubat. Ini yang diketujui Allah Ta'ala. Amun aku kayak ini terus kelakuanku, kayak apa masa depanku? Amun aku menyia-nyiakan masa mudaku, terbawa pergaulan bebas, mauntal obat-obatan, manyabu dan sebagainya, kayak apa otakku kena tatkala aku dewasa? Nyanyuk. Otak kita tuh amun sudah kena pengaruh obat, cara berpikir kita tuh kena nyanyuk pian. Kada kawal lagi berpikir nang lebih dalam tuh, kada kawal lagi. Efek obat sarafnya rusak. Mabuk tuh sama. Nang berhimat, mabuk dan yang lain itu pengaruh ke otak saraf. Ditakuni gin 5 kali 5 kurang 3 kurang 5 kurang 7 kali 6 bakukus kawala langsung. Kada aku mikirakan mengalihi. Artinya kada mau mencoba memecahkan satu masalah. Kenapa? Sarafnya pagatan, kada mampu lagi dah. Efek narkoba, efek minum-minuman keras yang merusak. Berpikir si pemuda tadi, kalau aku mabuk kayak ini terus, kayak apa masa depanku? Bisa lengo. Tahu lingo lah kan? Nyanyuk nah. Lingo, bulik ke kampung seorang kan sasat bisa. Saking lingonya, saking pengaruh obat nang naudzubillah. Sampai titik taubat sedangkan inya masih muda, paling diketujui oleh Allah Ta'ala. Nang tuha-tuha ini kan pernah anum nih. Pian, ulun kan pernah anum, tapi anum masih nih. Kita tahu saat kita umur belasan tahun, 15, 16, menjelang 20, itu masa kita liuk-liuk. Mendengar ada ramian sini, tulakan. Malam minggu hilangan di kampung. Di mana tuh sangkutnya mabuun kah? Malam minggu ada tedangan orkes sambar langsung, hakun berhutang nukar bensin. Masa kita mencari jati diri masih labil tadi. Masa nang katuju melirik binian lah bahasanya bah ini. Ada binian mulus sedikit berhimat mencari Facebooknya atau Instagramnya. Masa 20 tuh 21, 22 sama. Dibawahi kawan yang kadang-kadang bisa tahu empatnya. Pengaruhnya besar. Dan itu target dakwah mereka yang hendak merusak Islam. Dirusaklah para pemuda dahulu.
Diberi hiburan-hiburan yang kadang-kadang disibukkan dengan hiburan-hiburan yang menyesatkan. Disumpali telinganya dengan musik-musik yang menyesatkan. Nang kadada lalu arah-arah positifnya. Diberikan tontonan-tontonan yang kadang-kadang. Diedarkan obat-obatan yang murah untuk merusak otaknya. Rusak pemudanya, otomatis Islam rusak kalau pemudanya hancur. Kenapa? Ini generasi penerus nih. Buahnya ada anak merusak nang Tuhannya lagi, nang Tuhan bau tanah dah. Rusaknya pemudanya, pemudinya rusaknya dengan budaya Korea. Berapa banyak nang gila-gilaan masalah Korea wah ini. Bahkan saking gilanya ada nang sudah akut cinta lawan artis Korea. Tatkala artisnya disambati orang, inya langsung sarik menyahut. Jangan disarik, itu adalah idolaku, Kim Jong Un jangannya. Itu presiden Korea Utara lah, nggak ada tahu nggak artisnya. Pokoknya sampai pada titik saat idolanya dibully orang, sambati orang muha plastik dan sebagainya, hamuk, kada ketulungan hamuknya. Sampai titik itu inya mengidolakan artis luar negeri, nang tahu gin kada lawan inya. Saking rusaknya tuh pemuda-pemudi ini. Dirusak generasi pemudanya, rusaklah generasi penerus Islamnya. Ditakuni ngaran artis Korea A, bandnya A, BTS kah apa? Siapa aja anggota personilnya? Oh personilnya Wawan, Udin. Ibarat tuh hafal. Ditakuni sahabat Nabi yang 4 siapa aja tapunta. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, siapa lagi ya? Oh, Sayyidina Salim. La haula wala quwata illa billah. Tapi personil BTS hafal. Oh, si Wawan, si Ujang, si Torus, si Joko. Ibarat tuh. Saking sampai pada titik itu dirusak pemuda-pemudi wah ini. Orang-orang yang memang anak menghancurkan generasi penerus Islam. Dirusak pemuda-pemudinya dulu. Dengan budaya, dengan kecanggihan modern, dengan tontonan, dengan aneka macam tarian joget Korea nang entah kenapa histeris penontonnya kucakan wah wah wah. Nang dilihat lakian bejoget bencong. Lakian bejoget. Begiwang ulang, besemer rambut. Bibir pakai lipstick. Wah, Korea, wah wah, bencong gitu. Sini suruh pancok lawan buan duhat kalahan buana. Buan duhat nang rancak mangkat halaban suruh pancok lawan buan Korea. Kada ada kekuatannya nya suruh mahalaban gini kada bisa. Itu nang dibanggakan lah artis Korea. La ilaha illallah. Dirusak pemuda-pemudinya, kacau generasi Islam penerus. Makanya target dakwah wah ini harus merangkul pemuda-pemudi. Amun nang tuha-tuha tu wajar sudah bebulik. Amun nang tua-tua masih kada sadar juga talalu itu. Jadi pemuda-pemudinya dirangkul. Terkadang merangkul pemuda-pemudi itu pakai cara mereka juga. Pakai istilah-istilah yang berkembang di antar mereka juga. Raih mereka dengan umpat cara mereka, tapi ada batasan. Nah, jangan umpat juga menjenet. Aku mendakwahi mereka tapi melemjok. Balul. Itu salaf di Hadramut, tokoh-tokoh habaib zaman dahulu. Di zaman mereka tuh ada Arab-Arab Badui. Nang gawiannya batangah malaman samar. Batangah malaman tuh bejogetan di gunung kada jelas sampai subuh guringan, sampai ke siang bangunan. Ada bahari di Hadramut. Para salaf bahari merangkul mereka tuh kada langsung haram. Ini kada umpat begadang lawan buahnya sidin. Umpat permainan buahnya dulu. Malam pertama umpat samar sidin, umpat dudukan. Malam kedua, malam ketiga, tuntung merasa dekat sudah mereka Badui ini hanya diucapkan, ayo aku sudah umpat buah ikam berapa hari, ikam umpatan aku ke masjid pulang. Maunya. Kenapa? Karena merasa dekat sudah. Kayak itu cara merangkulnya. Amun nang kenal kada apa-kada haram ke masjid buka. Apalagi pemuda wah ini. Wah kada kawa pian bawai langsung jadi ayo kita ke masjid supaya dicintai oleh Allah Ta'ala. Apa ikam jur? Masuki dulu pergaulannya. Nah kayak itu. Ma min syai'in ahabbu ilallahi ta'ala min syabin ta'ib. Tidaklah ada seseorang yang lebih dicintai oleh Allah Ta'ala
melebihi dari pemuda yang bertaubat. Diketujui dibanding nang tuha bertaubat. Wa ma min syai'in abghadu ila Allah Ta'ala min syaikhin muqimin ala ma'asih. Nih. Dan tidaklah ada sesuatu yang paling dibenci oleh Allah. Tidaklah ada seseorang yang paling kada diketujui oleh Allah dibanding dari seorang yang sudah tuha tapi masih berbuat dosa. Tuha sudah bahuban, bacucu, gawian menjablay, mukimun ala ma'asih, tuha sudah hidup dari zaman Soeharto, hidup dari zaman Orde Baru, tuha, tuhik, gigi baculan, bahkan pakai gigi palsu bertambah sudah. Karutan di dahi sudah kada terhitung saking tuhanya. Tapi gawian masih mabuk. Ini jar Nabi, ma min syai'in abghadu ila Allah Ta'ala min syaikhin muqimin ala ma'asih. Tidaklah ada sesuatu yang lebih dibenci oleh Allah, kada diketujui Allah dibanding seorang nang tua tapi masih terus menggawi kemaksiatan. Kai sudah tapi gaul. Kai sudah berjaket kulit, naik RX King, nongkrong di Mabuun menggoda gadis-gadis. Hai Ding, seorang bercucu nih. Ding, hendak kemana? Apa disahut oleh nang ading nah? Ke pasar kai ai. Kadalah supan di kieu kai. Jangan panggil aku kai, panggil mas. Muhaikam mas. Tuha. Tapi kelakuan puber keempat. Bukan kedua lagi. Mukimun ala ma'asih. Kada lalu ingat lawan akhirat. Tuha. Uban sing banyakan tanda-tanda. Disemir hirang uban. La ilaha illallah. Menolak tua nih. Tuha sudah, pinggang rengkot sudah, pamandiran marudai menyembati orang, kada ada taubat-taubatnya menggibah orang. Tuha sudah, gawian apa? Iktikaf di warung jablay, cari hiburan jar. Soalnya bini nang rumah rengkot sudah, la ilaha illallah. Orang nang tuha tu kada berpikir masalah ranjang lagi, tasbih, ingkote lem alteko tasbih di tangan. Sajadah galar, ini tuha nang dipikirakan rami-rami, di mana no orkes minggu kena ya, betakunan orkes di sasah. Ma min syai'in abghadu ila Allah Ta'ala min syaikhin muqimin ala ma'asih. Tidak ada yang lebih dibenci oleh Allah Ta'ala dibanding orang yang sudah tuha, syekh. Begitu pula syaikhah dalam syarah. Perempuan yang sudah tuha tapi kelakuan nang kayak gadis. Sama kada diketujui oleh Allah Ta'ala. Kada sadar di umur. Ibarat mun diparaki, dicium bau awaknya. Bau tanah kuning sudah. Inguh-inguhnya inguh kuburan sudah. Kelakuan masih membala. Apa dicari itu nah? Ke majelis koler. Tapi nongkrong di warung mau 3 jam. Tulak duduk sejam di majlis, membaca zikir, mendengar kajian kitab, pangulir. Tapi sudah nongkrong di warung, mangupi, barokah sampai 4-5 jam. Bepada sakit pinggang menduduk di majlis, duduk di warung 4-5 jam. Nah ini sama. Kada sadar di umur. Dan orang yang kaya itu, kada diketujui oleh Allah Ta'ala. Umur itu taguran sebenarnya. Kita sudah bertambah umur, mulai betuha, bercucu lahir, sadang dah kelakuan, apalagi dicari. Kada muyak ada di dunia itu nah. Berpuluh tahun hidup di dunia, melihat sudah hiruk pikuknya, kada sadarkah ini kada abadi juga akhirat, ayo perbaiki itu.
Kayak itu orang yang insaf. Jangan tuha malah tambah gaul. Tuha malah kelakuan membala. Na'udzubillah min. Hadits keempat. Qala sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in hilatun wa hilatud dunub at-taubah. Hadits keempat, segala sesuatu itu ada jalan keluarnya. Siapa? Segala sesuatu itu ada jalan keluarnya. Dan jalan keluar dari dosa-dosa adalah taubat. Jalan keluar dari dosa-dosa adalah taubat. Hadits kelima, qala sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in dawa'un wa dawa'ud dzunub at-taubatu. Segala sesuatu itu ada obatnya. Segala sesuatu itu ada obatnya, dan obat bagi dosa-dosa adalah taubat. Segala sesuatu itu ada obatnya. Dan obat bagi dosa-dosa adalah taubat. Hadits ke-6, qala sallallahu alaihi wasallam, at-taubatu tahdimul haubah. Taubat itu meruntuhkan dosa. Taubat itu meruntuhkan dosa. Hadits ketujuh, tubu ilallahi fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marrah. Bertaubatlah kalian kepada Allah. Bertaubatlah kalian kepada Allah, karena sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah tiap hari sebanyak 100 kali.
sebanyak 100 kali. Hadis ke-8, wa qala alaihi salam, tubu ilallah wa la tai'asu. Bertaubatlah kalian kepada Allah dan jangan berputus asa. Jangan berputus asa. Fa innal ya'sa kufrun. Karena sesungguhnya keputusasaan merupakan kekufuran. Karena sesungguhnya keputusasaan merupakan kekufuran. Na'udzubillah. Nah, ini hadis ke-8, penegasan dari Rasulullah. Tubu ilallah wa la tai'asu. Bertaubatlah kalian kepada Allah dan janganlah berputus asa. Jangan putus asa dari ampunan Allah. Fa inna ya'sa kufrun. Karena keputusasaan dari ampunan Allah itu kekufuran, ujar Nabi. Artinya ini taguran bagi kita-kita nang merasa banyak dosa tapi kada mau taubat. Kan ada seseorang itu terkadang, aku ini banyak benar dosa sudah. Membunuh sudahnya. Berzina sudahnya. Mabuk sudahnya. Membuang kucing ke sungai dalam karung sudahnya. Nakal kucingnya, mehantap iwak di dapur, buangnya dalam karung, dalam sungai, mati. Mancuntan kantal orang, rancak. Banyak dosa dah kan? Manjatu durian di kebun orang, gawian saben tahun. Membobol keramba iwak orang desan diunjuni, hobi. Gawian sudah kada karuan. Bahkan di Gunung Batu hafal ngaran bebinian seberataan di sana lengkap dengan nomor HP-nya. Agen. Artinya aku nih dosanya gak benar sudah. Kira-kira aku nih kada mungkin lagi diampuni oleh Allah Ta'ala aja. Awak betato-tato. Muha muring kada bercahaya. Gigi muring juga akibat rokok dan kopi. Orang ada juga awak muring gigi putih, ini gigi muring juga. Dosa aku kena aja. Kada mungkin Allah mengampuni aku. Membunuh orang sudah, berzina gawian, mancuntan sudah, merampok sudah. Membunuh anak kucing, tuhuk, disate pulang. Kada mungkin Allah Ta'ala mengampuni aku aja. Ini pemikiran yang keliru. Kalau ikam sebanyak apapun dosa ikam, sadar ikam hendak memperbaiki diri, ikam sampai pada titik mengakui itu salah sabarataan, ikam taubat habis dosa ikam. Jangan putus asa. Ini nang kita muamalahi Allah, bukan makhluk. Kalau makhluk mungkin, kada mungkin memaafkan tuh mungkin makhluk. Kita nih berbuat salah lawan bini, mendustai bini, bepadah, hendak begawi sekalinya mau unjon. Mendustai bini sing rancakan, bini bisa habis kesabaran sampai pada titik engkau tidak aku maafkan. Bisa itu manusia. Biarpun engkau menangis darah, biarpun engkau merengek-rengek, aku tidak akan memaafkan kesalahanmu. Kembalikan aku pada orang tuaku. Wah. Karancakan nonton India, Bian. Bepandir kayak itu. Artinya sampai pada titik kada lagi memaafkan suami. Bisa makhluk. Itu makhluk. Amun Allah Ta'ala la tai'asu min rahmatillah. Jangan kalian putus asa dari kasih sayang Allah. Terbuka lebar. Kamana lagi anak bukah ikam nang pendosa nih. Bukahnya ikam nang lurus supaya nyaman satu-satunya adalah pada Allah juga.
Ketika kita takutan dari hantu, kita buka, menjauhi. Ketika kita takutan dari siksa, solusinya bukan buka, paraki, nang ampun kasih sayang, nang ampun penyiksaan, yaitu Allah. Kita takutan lawan singa, harimau, kalau pina patuknya, rungkaunya, bujurlah rungkau. Mencoba bahasa keluar. Takutan dari rungkauan harimau, apa langkah yang paling bagus? Buka. Menjauhi. Itu kalau takutan dari makhluk. Tapi kalau takutan dari siksa, dari azab, dari neraka, caranya bukan buka. Paraki nang ampun neraka, yaitu Allah. Taubat, istighfar. Karena yang kita hadapi ini Sang Pencipta yang kasih sayangnya sangat teramat luas. Rahmati sabaqat ghadabi. Rahmatku jar Allah mendahului daripada murkaku. Lebih banyak kasih sayang Allah dari murka. Justru kalau kita takutan Allah Ta'ala, semakin kita menjauh, semakin murka Allah. Solusinya bebulik, paraki. Kayak apa memaraki? Istighfar, taubat, ampihi gawian nang kada-kada. Masih ada barang nang dicuntan kantal orang, bulikakan. Barang-barangnya tadi nang kita dolimi, bulikakan. Ganti cuntanan-cuntanan kita. Itu cara bebulik. Kalau kita mampu mengganti. Bebulik ke Allah juga. La tayasu, jangan putus asa. Justru fa innal ya'sa kufrun. Sesungguhnya keputusasaan dari ampunan Allah itu kekufuran. Nah kayak orang kafir kita. Kalau merasa ampunan Allah itu halus. Merasa dosa kita lebih ganal dari ampunan Allah. Kufrun itu. Kekufuran. Sebanyak apapun dosa ikan tadi. Kalau ikan bebulik kepada Allah Ta'ala. Membaiki diri. Menyesali perbuatan yang lawas. At-taibu minadzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat bujur dari dosanya bagaikan orang yang kada berdosa. Habis putih pulang, buku tuh buka dari awal pulang, kada bercoret. Asa bujur taubatnya. Nah di sini apa gerang syarat taubat agar dikatakan bujur taubat? Apa syarat agar taubat kita bujur-bujur dikatakan taubat yang menghapus habis dosa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mengatakan syurutut taubah talatah. Ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, syarat taubat itu ada 3. Awalwa an-nadmu ala ma'amila minal mukhalafat. Yang pertama syarat taubat itu ada penyesalan. Menyesali akan perbuatan inya nang melanggar. Menyesali dosa-dosanya. Ada timbul harus penyesalan itu. Pahamlah menyesal itu pinggir apa? Artinya perasaan kada nyaman, kada enak di hati. Telah berbuat dosa nang silam itu. Ada penyesalan. Yang kedua, syarat taubat tarkuz zallati fi jami'il halat wa sa'at. Meninggalkan perbuatan-perbuatan dosa itu dalam keadaan apapun. Ditinggal. Jangan aku taubat tapi gawiannya masih digawi. Itu kada taubat bujur. Ada penyesalan sudah tapi gawiannya masih ditaruskan. Itu kada taubat belum. Tinggalkan perbuatan-perbuatan yang disesali secara total. Yang ketiga, al-azmu ala an la ya'uda ila mithli maqtarafa minal ma'asi wal khati'at. Yang ketiga syarat taubat, tanamkan tekad di dalam hati, keinginan kuat, tidak lagi membuliki perbuatan-perbuatan yang inya sesali dari dosa-dosa dan kesalahan. 3 ini harus ada agar taubat kita bujur diterima Allah Ta'ala. Pertama, menyesali perbuatan dosa. Yang kedua, meninggalkan total apa yang disesali. Yang ketiga, bertekad. Tahu tekad lah, berkeinginan kuat. Kada hendak bebulik menggawi apa yang disesali itu.
Tiga ini pian kerjakan, taubat pian diterima. At-taib minadzambi kama la dzambalah. Orang nang bujur bertaubat dari perbuatan dosa bagaikan kada bisi dosa. Tiga itu syarat. Menyesal, satu. Kedua, meninggalkan. Ketiga, bertekad kada bebulik lagi. Bertekad kuat kada hendak tegawi lagi. Siapapun yang menggoda, aku kada hendak tebulik lagi. Contoh apa? Bertaubat dari menembak buntut. Dosa kan judi itu, qimar. Togel. Apa cara bertaubat dari togel? Pertama, sesali, menyesal, membuntut. Aku menyesali perbuatan buntutku. Ya. Togel. Setelah menyesal, yang kedua, tinggalkan. Jangan menyesal sudah. Esok nembak pulang. Tahu hutang nembak pulang. Tuan guru dimintai 4 angka. Lalu ada loh. Mau hubungi medsos ulun mengirim, Beb, ulun minta lawan pian 1 aja permintaan jar. Pian sarik lah. Apa lo jarun yang diminta? Janji pian jangan sarik jar. Insya Allah jar ulun. Dan ini terakhir Beb jar. Kada hendak lagi ulun setelah ini. Apa gerang? Minta 4 angka aja. Lucut tertawa ulun. Rupanya habis akal dan mencari duit. Tolong pian tawasuliakan Syekh Samander. Mintakan 4 angka. Tak lalu dulu. Tapi ulun maklum beginilah manusia akhir zaman. Sekali aja bebe terakhir tawasuliakan pada Tuan pian, tawasuliakan Syekh Saman, mintakan 4 angka aja. La ilaha illallah. Kada ulun balasi 2-3 hari membuliki sudahlah beb jar. Itu kada taubat, menggawi masih. Pertama penyesalan. Yang kedua ditinggal. Jangan digawi lagi nang disesali. Yang ketiga bertekad bulat kada hendak tabulik. Bertekad bulat itu tiba-tiba ada nang mahabui. Aku dapat 4 angka aja. Tapi kadosa aku gin nang menembak ikam aja. 4 angka ini pasti kena aja. Di mana dapat? Dari hantu Maryaban. Aku di hutan 3 hari 3 malam datang memberi 4 angka. Pasti kena ini sudah. Ada godaan kuat nih. Padahal sudah bertekad bulat. Tatap menembak pulang. Ini kada tekad bulat. Tabulik. Kada taubat itu. Bisa lah untuk Maryaban beri angka. Contoh aja contoh. Kan ada juga kayak itu. Nang besemedi di tengah hutan. Bakawan hantu. Minta 4 angka. La ilaha illallah. Habib dimintai 4 angka kayak Pak. Akhir zaman nih. Cuman ya itulah zaman sekarang nih. 3 syarat taubat, penyesalan, meninggalkan tekad bulat untuk kada tabulik, menggawi apa nang disesali. Hadits yang ke-9, ajilu bitaubati qablal maut wa ajilu bisolati qablal faut. Bersegeralah kalian bertaubat sebelum datang kematian. Wa ajilu bis salati qablal faut, dan bersegeralah kalian mendirikan salat sebelum waktunya habis. Hadits ke-10 yang terakhir, tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Bertaubatlah kalian kepada Tuhan kalian
sebelum kalian meninggal dunia, sebelum kalian wafat. Nah, inilah keutamaan taubat dalam kitab Lubabul Hadits. Taubat adalah satu amal yang menghapus dosa-dosa yang pernah tegawi. Cuma taubat itu bukan sekedar ucapan, ya Allah ulun taubat, bukan. Ada 3 syaratnya tadi. Yang pertama penyesalan atas dosanya. Yang kedua meninggalkan dosa nang disesali. Yang ketiga bertekad bulat kada membuliki atas nang inya sesali. Kalau 3 syarat terpenuhi baru dikatakan taubat. Mudah-mudahan yang kita baca bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita duduk di majelis ilmu. Dan Allah anugerahkan kita taufik, inayah serta hidayah untuk bisa mengamalkan apa yang kita pelajari. Sedikit kita membaca tahlil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. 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 La